Dzień dobry, witamy na konferencji prasowej Prawa i Sprawiedliwości z udziałem pani poseł Izabeli Kloc oraz pana posła Krzysztofa Szczerskiego. Bardzo proszę panią poseł o zabranie głosu. Witam Państwa serdecznie. Chcieliśmy Państwa poinformować o sytuacji, która ma miejsce przy procedowaniu ustawy o zasadach polityki rozwoju. Ustawy, która jest podstawą również do negocjowania owych 300 miliardów złotych, które rząd uzyskał na politykę spójności na lata 2014-2020. Otóż w przekonaniu naszym, Prawa i Sprawiedliwości, ale również ekspertów BAS-u, ustawa ta budzi duże obawy o niekonstytucyjność. Po pierwsze, narusza ona konstytucyjną zasadę zrównoważonego rozwoju, artykuł 5 Konstytucji, a także 20 mówiący o społecznej gospodarce rynkowej i koncepcji zrównoważonego rozwoju. Ustawa ta również narusza zasadę konstytucyjną mówiącą o kontroli parlamentu nad rządem. Otóż w tejże ustawie literalnie ta kontrola została wykreślona z ustawy, która była przygotowywana w 2006 roku przez rząd Prawa i Sprawiedliwości pod egidą pani minister Grażyny Gemsickiej. Pani minister Bieńkowska, przygotowująca tą ustawę, po prostu wykreśla kwestię kontroli Sejmu, czy zwykłej nawet informacji dla Sejmu i Senatu o przebiegu procesu rozwoju naszego kraju. Parlament ma nie wiedzieć, w jaki sposób rząd przygotowuje dokumenty strategiczne, co w tych dokumentach strategicznych ma się zawrzeć i wreszcie jak będzie przebiegał proces realizacji polityki rozwoju. Jest to bardzo niepokojące i uważamy, że konieczna jest dodatkowa ekspertyza konstytucjonalisty, by po prostu ewentualnie rozwiać nasze wątpliwości. Dzisiaj te wątpliwości absolutnie sprawiają, że my będziemy całkowicie przeciwko tej ustawie. Jeżeli dzisiejsze głosowanie w Sejmie doprowadzi do tego, że ustawa będzie dalej procedowana, to Prawo i Sprawiedliwość będzie głosowało przeciwko. Jeszcze jeden bardzo istotny element w tej ustawie. Otóż, tak jak zatytułowaliśmy tą dzisiejszą konferencję Bieńkowska nadpremier, rzeczywiście w tejże ustawie pani minister tak skonstruowała swoją rolę, że dzisiaj ona już nie potrzebuje nawet premiera ani Rady Ministrów, by negocjować z Komisją Europejską te 300 miliardów. Czyli inaczej mówiąc, 300 miliardów w kieszeni jednej osoby. Tylko ona ma prawo zdecydować i zgodzić się na ewentualne propozycje zmiany umowy przez Komisję Europejską. Już nie musi pytać ani premiera, ani Rady Ministrów, nie mówiąc już o pytaniu Sejmu czy Senatu. Bardzo dziękuję. Proszę o zabranie głosu pana posła Krzysztofa Szczerskiego. W związku z tymi podstawowymi wątpliwościami dotyczącymi i kontroli Sejmu i Senatu nad rządem, zasadą subsydiarności, zasadą partnerstwa, zasadą zrównoważonego rozwoju, konstytucyjnymi zasadami, które obowiązują w Polsce, jak powiedziała pani poseł Izabela Kloc, Prawo i Sprawiedliwość złożyło wniosek o wycofanie tej ustawy z porządku obrad obecnego posiedzenia Sejmu. W związku z powyższym będzie to głosowane dzisiaj wieczorem w parlamencie. Mam nadzieję, że po prostu w związku z tymi wątpliwościami większość parlamentarna wycofa tę ustawę z porządku obrad po to, żeby był czas na to, żeby zająć się nią w sposób adekwatny do zakresu, a to jak mówimy, to właśnie jest to owe słynne 300 miliardów, które obiecał rząd. To są te największe pieniądze w najbliższych latach, które do Polski spływają z funduszy europejskich, więc to ustawa, która jest de facto ustawą o ogromnym znaczeniu dla całej polityki państwa i dla gospodarki państwa, więc ona nie może być w ten sposób procedowana, żeby nad nią ciążył od samego początku bagaż ewentualnej niekonstytucyjności, bo wtedy będzie dopiero poważny problem, jeśli pani minister Bieńkowska zacznie negocjować z Komisją Europejską
Europejską, programy operacyjne w Polsce, a okaże się, że ustawa, która do tego upoważniała, jest ustawą niekonstytucyjną i wszystko wtedy weźmie w łeb. W związku z czym tak naprawdę, żeby te wątpliwości rozwiać, musimy mieć te ekspertyzy, zanim zaczniemy nad tą ustawą ostatecznie procedować. Poza tym ta ustawa, co jest niezwykle interesujące, wzbudziła także duże napięcie wewnątrz koalicji, dlatego że okazało się, że pani minister Bieńkowska nie tylko wycięła z całej procedury Sejm, Senat, nie tylko bierną rolę przypisała Radzie Ministrów, ale także wycięła na przykład ministra rolnictwa z negocjowania całego pakietu dotyczącego polskiej wsi. I wczoraj okazało się, że na posiedzeniu komisji wywołało to bardzo duże napięcie polityczne w ramach koalicji. Przykryte oczywiście, bo to nie wychodzi na jaw, ale w czasie komisji było to bardzo widoczne, bo okazało się, że pani minister Bieńkowska wycina nie tylko opozycję, ale także wycina w ramach własnego rządu drugiego koalicjanta. I okazało się, że minister rolnictwa nie będzie miał nic do powiedzenia w sprawie negocjowania pomocy dla rolnictwa. Zobaczymy, jak to dalej się potoczy. Ta sprawa rzeczywiście wzbudziła wczoraj duże kontrowersje. Więc po pierwsze, tak jak widać, pomysł jest bardzo prosty. Wszystko w rękach jednego ministra, wszystko w rękach pani minister Bieńkowskiej. A do tego, co jest jeszcze dla nas bardziej niepokojące, ta ustawa tak naprawdę przewiduje bierną rolę także w ogóle Polski w tych negocjacjach, w tym, co wyjdzie z Brukseli jako wynik rozmów pani Bieńkowskiej z Komisją Europejską. Tak naprawdę to jest tak, że jak Komisja Europejska zdecyduje o kształcie pomocy dla Polski, to potem zgodnie z tą ustawą Rady Ministrów tylko przyjmuje do wiadomości wynik tych negocjacji. Tak naprawdę pani Bieńkowska za całą Polskę negocjuje. Jak Komisja już postanowi z panią Bieńkowską, to potem wszyscy mają tylko przyjąć do wiadomości wynik tych negocjacji i się nie odzywać, dlatego że, co ciekawe, ta ustawa także przewiduje to, że ocenę tych efektów kto będzie prowadził? Pani Bieńkowska. Pani Bieńkowska nawet także sama siebie oceni, czy uzyskała odpowiedni kształt tych negocjacji. Więc wszystko zamyka się, cały cykl od programowania do ewaluacji zamyka się w jednym ministerstwie, w jednym ręku. Cała reszta tylko ma patrzeć i klaskać, jak rozumiem. No to na to nie ma zgody, bo w ten sposób narusza się konstytucję, narusza się polskie prawo, a to są zbyt ważne rzeczy. Te wszystkie pieniądze, które mają z Unii Europejskiej do nas spłynąć, to są zbyt ważne rzeczy, żeby robić to w ten sposób i powierzać to w tak chaotyczne i tak niekonstytucyjne formy prawne, bo rzeczywiście potem może przynieść to realne szkody dla Polski, jeśli okaże się, że cała podstawa prawna do tych negocjacji z pieniędzy europejskich była niezgodna z konstytucją, że ustawa jest wadliwa. Bardzo dziękuję. Zapraszam, jeśli są pytania. Jeśli nie ma pytań, dziękuję Państwu. Bardzo. Dziękujemy. Kłaniam się. Dziękuję.